Üksinda kõigi vastu, üksinda kõige eest. See jääb lõpuks meile kättedusmängus, too kaart, too kunst, too kurat. Üksinda teha tood viimast võitlejast meest eluteatri laval, kulissid korjatud vanadest tükkidest, elust nii, nagu me teda mäletame või nagu me unistasime, et asjad ükskord on. Sul seal võetakse maha vana koolimaja. Kellegi meistri kätega tehtud aus asi on lõppeks paslik parkimisplats. Minul lammutatakse jalge all pinnas. See, mida uskusin olevat elus olemise asi. See muudetakse võõraks kõike neilavaks auks. Aga see ongi meie western. Me oleme viimased kauboid, üksikud ulgujad hundid. Tuul pööritab tolmu ning Jeriko roos peatub me jalge ees porilombis. Kell kirikutonnist lööb südaööd, kui kobame revolvrit vöölt. Ja väljas on täiesti pime. Ja väljas on täiesti pime. Toas süttib tikk. Vaata seda. Haista seda. See on tuli. See on väävel. See on su tüdruk. See on kõik su tulevased tüdrukud. Sest nukkude juuksed lähevad nii kergesti põlema, nende näod sulavad nii kergesti olematuks. Aga kui tikkustub, siis jääb pimedus ja väävli hais, mis vaikselt hajub. Mis jääb sinust väike niutsuv mees üksi pimedas toas? On laskunud kummargile kõver käsi elu kollum meie kohale ja kõneleb nii helal häälel mudagu klunkide keel. Sa oled mu armsaim, mu kallim, mu kelluke. Kunagi, kui tilisesid imearsasti, siis ma sain enesele ilusad valged inglitiivad, ilusad helevalged, millelt päikene peegeldab tagasi kogu maailma valume silmisse. Sest see elufilmisse, mille viimases kaadris jääb saabumata püant. See rong siin jaamas enam ei peatu. Meil ei ole neid traumasid. Meil ei ole seda häbi, seda süüd. Meie isad ei olnud kunagi purjus või kadunud, kui me väikesed olime. Meil ei ole neid traumasid. Meil ei ole seda häbi, seda süüd. Meie emad ei olnud väsinud hallide silmadega röökivad monstrumid. Meil ei ole neid traumasid. Meil ei ole seda häbi, seda süüd. Meil ei olnud kunagi teistega võrreldes liiga vähe raha või liiga koledad kleidid. Meil ei ole neid traumasid. Meil ei ole seda häbi, seda süüd. Me ei ajanud näppe kurku ja ei oksendanud, kuni nautisime seda. Meil ei ole neid traumasid. Meil ei ole seda häbi, seda süüd. Sest siis me olime ilusad ja me olime nii kõhvad, nii õiged. Meil ei ole neid traumasid. Meil ei ole seda häbi, seda süüd. Siis armastasid kõik meid ja meie okselõhnaseid sõrmi. Armastasid pimedas ja salaja ja pooleldi vastu meie enda tahtmist. Aga ka nemad ei lõhnanud siis poisikestena kuigi hästi. Higi ja oksed kohtusid. Meil ei ole neid traumasid. Meil ei ole seda häbi, seda süüd.
keha ei tööta enam, ei kuuletu mulle. Täna öösel nägin ma unes, et olin 13-aastane poiss. Suures lapsendatud peres, kus meid oli igat sugu, vanust ja rassi. Ma semmisin omaealistega. Ja must ärkas esimene armastus. Aga üles ärkasin ma vana perverdina. Kas see vabandab mind kuidagi, et olen unes olnud vahel ka väike tüdruk? Tahtsin mis sulle haiget teha, aga nagu alati tegin endale. Viskasin käbiga kuud ja käbi sadas mulle lagi pähe tagasi. Sähsule lamedat maad. Lame maa ja gravitatsiooni puudumine pidi mind kaitsma. Ja kuu sisse tohutu augu tegema, et sa näeksid, kui väga ma sind vihkan. Aga käbi reetis mind. Lame maa reetis mind. Te kõik olete ühed mõttetud isad. Ma ei osanud seda puuri hästi ettevaatlikult su ümbert ära kustutada. Uks on lihtsalt lahti. Võta ja mine, kui tahad. Uks oli alati lahti ja selle hõbedast keti saaks lapski katki. Mine, lenda. Mul polnud sulle mitte miskit ära anda peale katkise iseenda. Ja ära muretse, ma ei lase parandada. Ma olengi säherdune loom. Süda tagumas on mälestust tost jahi jooksu rütmist. Karikakk rahvaktor. Ei armasta, ei viitsi. Ei armasta, ei viitsi. No tõesti ei armasta. No üldse ei viitsi. Võta loe liierhel ise lõpuni. Et noh, nagu enda pärast, et mis tulemuse ikkagi kirja saad. Nagu skoori mõttes ma mõtlen. Et oli siis skoor, jah? Kumb? Põnev. Vahel on mul tunne, et mu armastuse tagavara ja mu ande tagavara hakkab otsa saama. Hakkan muutuma halliks vanameheks ja peaksin kas ära surema või minema korralikule inimese tööle, mida teevad need valged mehed, kelle käes on kogu maailma võim. Aga ei kübetki raha ega respekti. Mis ma teen teie raha ja respektiga? Ma olen mees. Ma tahan luuletusi lugeda ja suure peatäie nutta. Olen mõnus madu. Soenda mind muidugi rinnal. Teile see miskipärast meeldib, et tegelikult olen mina soe ja pehme. Soenda pealegi. Ma annan sulle õuna. Ma annan isegi su naise lõuna. Ja su naise sõbrannale annan õuna ja mul on palju õunu. Aga kõige mõnusam on lõpuks teile üks paras pirn panna. Ma olin sellel päeval kohal. Ma olin sääl. Ma olin sina. Ma ei tea, miks nad ütlevad, et see oli madu. Ju see on parem, see on muinasjutt, see mõjub inimestele lohutavalt, kohutavalt lohutavalt. See teadmine, et aegade alguse aias oli puu otsas meelitav meelast nõtke kadujas madujas uss, kes keelitas sind, kes pööritas sind oma häälega. Ma olin sel päeval sääl. Ma olin sinu sees juba olemas. Ma olin mitokondriaalne mõte, kood, mis pidi juhtuma. Juhus, aeg ja jumal kirjutasid mu olema. Saama sinust, sigituma sellesse ilma ja teadma, kuidas sa ka ei vaataks seda puud, kuulen ma pää sees ikka toda sama iseenda häält. See on programm, see on kohustus, see on meie vastutus. Võtta see vili ja lüüa tasse hambad ja kirjutada selle hammustusega olemise koele korraga omaenda algus ja lõpp. Et ühel päeval tuleb mustkunstniku käsi pikast valgest käisest ja ulatab meile uue hammustamata õuna. Ja mis sa siis sellega teeks?
Kust leiaksid sa uue mao, kes veelaks sind igaveseks ja alati ja ikka hammustama? Sest teist teed ei tunta. Teist pole olemas olnudki. Kui nähtamatu mao teed ole külma kosmilise kivipalli pinnal. Kui kuulmatu hääle veenmine, mis su enese veenides voolab vulinal tagasi südame poole. Otse olemisse, otse sinuks endaks. Ma olin sel päeval sääl. Ma olin sus kirjas. Ma olin sina, ma olin madu, ma olin õun. Öise bensuka ees oli keegi nii veriseks löödud, et lebas märjal asfaldil. Politsei oli talle keeranud pea alla padjaks mingi rundi. Nägin, et politseinikul on vormimütsi all väga suured, liiga suured kõrvad. Nagu poisikrutil kooli jalkaväljakul. Oodati vist kiirabi. Mina ootasin hot-dogi. Siis tüdruk tahab öötunnil oma hot-dogi. Teine poiss nutis käeraudades, vist oli sõpra löönud. Simpsonid tulevad meelde. Poisid jäävad poisteks. Jäävad verise peaga põrandal levavateks meesteks. Sellepärast meeldib mulle üksi läbi linna oma hot-dogiga koju kõndida. Päris koera ma ei taha. Nõuab liiga palju tähelepanu. Niutsub verisena või käeraudades mu põrandal. Mu süda on tekstud koer, enam ei niutsu. Istub nurgas ja ootab, et saaks hambad sisse lüüa. Käib kõrtsist kõrtsi kogu aeg tuli vimmas, et kui keegi ainult ütleks, saaks vastu vahtimist. Mu süda on EKRE, mu süda on pekstud peni. Mu hing on haige ja ma ei oska seda kuskile panna, seda haigust. Vaatan pool kuud ja ulun nagu lollakas. Ai, mul tekkis tunne, et isegi see, kes kirjutab minu eest luuletusi, sest ma ise ilmselgelt ei suuda, sest ma olen naine. Et see jumal või loodus või keel või inspiratsioon või hullemal juhul mingi mõttetu mees, et isegi tema kaob ära ja jätab mu maha. Aga sel juhul on lihtne. Ma blokin igaveseks Facebookist, mailist ja telefonist. Säht sulle jumal, kes nüüd luuletab, Kes tegelikult luuletab, ütle mulle, kui sa ei saa mulle enam midagi öelda.
When I die, to the hell I shall go, and I'll burn there down to my heels and toes. For there ain't no warmth big enough to eat my whole fleshed body. So I rot and I rot until I shall drop through the floor of the hell to the heaven. 'Cause things have a habit of turning around, and in my case it's always for better. Sina su väli. Lapsepõlve mängudeks pime ja surm pole, eks ole. Pimeduse südamest täpselt siit, sest südamest kuigi kaugele. Siis mind veel vähem kaldale uhtunud. Aga sina, ära nüüd eita. Ära sina enam ei aita. Sina, kes sa und ja pilvi liigutad. Sina särad ja tuled, sa põletad. Kuigi päriselt ju pingutasid, trennid tehtud, õiged filmid nähtud, pimeduse südamest, tormi silmas ja südames, viker kestab must kuses. Sealt ju väga välja ei näe. Aga sina, silmsidet palun. Hiljem on hirmus, valus on alul. Sina, su väli, su kiirgus, su sõnad. Sina oledki julge. Sina ütlesid sõna. Ent mina, pime ja surnu, lapsepõlve mängudeks, eks ole, pime ja surnu on nagu on ja pole. Jah. Maa. Meie isa all sügavas, sinu hiidkalmaarid siia sõnumiga saabugu, saadetuna merikuradeist, meeskoorist vaikivast, kõnekat sõjakast. Meie isa, kes sa seisad vrakkidest palistet välul oma tõruvähi troonil. Sinu riik nüüd tulgu kui kevadine kuritorm. Nii vete all kui vete peal. Veevalaja ajastu lastele meresõitjate kirikuis 1 eurose küüla ostnuile meile, kes pole ei põrunud, ei valeta, vaid vandunud, et kardavad merd lõpuni. Kes valavad esmases sõõmujanus, üha verejanus lainde, all kašeloti karva taeva, kus äikse pilved täies purjes
kahurite kõmades seilavad vastu tuult, vastu väsinud läänd. Karmisa, ankruketteist hames, su meri, leopardeist armee juba teritab küüsi vastu mu veel veeskamata aluse värskelt rautatud vööri. Oma kõikväelise käega sa vajutame ankrud liiva korallidesse, kruusa, aluskaljusse kasvama. Peaasi ma palun pidama seks tänaseks rahutuks ööks nema. Jah. Kalmaari. Võtame ühe. Mu süda taob, kui vineerist orav. Mu süda taob, kui vineerist orav. Oma plekist kärbse seent, silmad tardund, nöör ja koroonalitritest rattad, parketi kõlbulik muistne mänguloo. Ta rollitsis veel jalad, tõi sulle poest siidri asemel õu. Päike küll paistis, aga säästurežiimil. Bussipeatusest poksisid külakalad. Mu süda taob, kui möödub rong, mis tahab üle rõkata seinakellast. Vanaema raudteäärses majas Toonesseppa basskitarri tiksest. Madu, neela paar laakamat rotti, võõrasemade vahelt trepi kõrval keerdub lahti üle terve tagatoa. Hellalt embab, kui kohviga kausikesse. Jah. Hõbesõrmus lihvid peekrit. Viimane tilk veini libises kui lõõsa voog mööda siibrit. Võtaks veel ühe pudelitäie Jeesust. Neetud linna kiusatused jooksvad seljalt hinge. Neetult lillad kunstnikud joovad naelad jalgadesse. Vooruslik pole mees, kes pimeduse jüngrid pea ingli mõõgaga eemale peletab. Vaid vooruslik on mees, kes kõlvatuse ülevoolus säästab enese väärikuse. Hoorade keskel süüa nende keskmes, külastades läbikäigu hoove, kulistades häbi näinud soove, ei pea sa end hoorama. Koledad pole jalad, mis avatud kui vanad katki peksud aknad, vaid kole on mees,
kes on õnnelik vaid läbi teiste silmade. Tuisune maru mõirgab kaela vurdvail ööl, tantsib karu pimedusega revolver vaid vööl. Tundmatu paik, ei metsik ega ohtlik lääs. Siin on roim ning hinge rüvetus, siin on paganatega afäär. Tuisune maru mõirgab kaela murdvail ööl, tantsib karu pimedusega revolver vaid vööl. Süüta küünal vaid tiikne kuju, vana hing, vana lugu, ammu ununenud. Tuisune maru mõirgab kaela murdvail ööl, tantsib karu pimedusega revolver vaid vööl. Ta näeb läbi sinust, ta haistab su patte. Sina võid unustada, kuid surmakutsar mitte. Tuisune maru jahtub, öö valitseb vaikusena. Tuisune maru hingab, kogub jõudu uue tõmbena. Sõgeduse sõrm päästikul tõuseb revolver timuka kirvena. See on viimne suudlus põrguline. Viska münt ahnele paadimehele. See on viimne suudlus põrguline, sest järgmine kuulub juba Haadesele. Nii on. Infovoolme lunastaja tema sõna levitada. Infovoolme valgustaja tema koda kummardada. Infovoolus me hingame, infovoolust me toitume, sest sinane hoiab meid nabaväedina platsenta kosmosejaamas. Kui vaja, suubume unustusse, nagu ei mäletaks me, kuis nutvad sõjakahjud ei hakka ka mäletama. See on ju vaid ühe nupuvajutuse kaugusel. Kui vaja, unustame ise, nagu unustati Süüria, nagu unustasime Ukraina. Infovool nii riukalik deliirium ei tohiks olla valgustajaks. Kõik see liigub kärsitul liinil, pole ankrut, pole kuhu visata, pole konksu, pole millessegi haakuda. Tänavu lapsed on maha kantud, kadunud lapsed kloaagis. Pole neile midagi, millest väärtust ehitada, pole tööriistu, on vaid poolikud propsid. Infovoolme lunastaja, viska mulle pääste rõngas. Infovoolme valgustaja, ma hakkan vaikselt uppuma. Täna. Hind, mida maksan, on elu, mida elan. Eks ma vist nõudsin liiga palju, verd ning surma, õnne seda kurba. Ambitsioon on väärtusetu, nagu liiv ja sõel, lossisest ei saa, kuid äkki saab karjäär. Ma hindan teiste soove ja kõike, mis mul on, kuid Siddharta ei kuulunud linna, nagu ei kuulu mina siia. Kunagi pidasin end laulikuks ning minu hääles peituvad kuningaks. Pidasin end vaeseks ja mõtteid liiga rikkaks. Unistused toored ja kadedad, kuid ükski neist on terve. Tahtsin olla kõike, kuid pimedaks jäi mu enda kulg. Jah. Kuulus luulet.
loomingule löödi hinge kella, ridi-radi ralla, peitke uudne rehe alla. Kas sa tahad kuulsaks saada, kas sa tahad olla priske hunt, müü end maha või müü oma kunst? Kas sa tahad olla luuletaja? Kas sa tahad olla värske rõhk? 4 stroofi on halleluuja, riim on aamen nagu värske õhk. Te kultuuri rongad, need pole antiikõied, need on vaid pungad. Luuletaja ei ole sinu savi, mida muud kui voolida. Luuletaja ei ole pärisori, kes peab mõisa teenima. Unistused suured teevad lolliks, kuid lolli ei saa lolliks teha, niisiis unistan ma veel suuremat. Surun end riimi nii, et vähe pole. Olgu sonett, ballaad või poliitika, peaasi, et kole on. Kunst on kaos, kunst on veriruske, ma olen luuletaja, mind ei peagi mõistma. Ma olen luuletaja, isegi kui sina seda ei arva. Ma olen luuletaja, ära võrdle mind normiga. Ma olen lihtsalt luuletaja, ära võta mind kaine mõistusega, sest ma olen luuletaja ning seda oma reeglitega. Kui sina oled luuletaja, siis teevad sinu saiast sitta. Kui sina oled luuletaja, siis mine kas või maailmaga sõtta. Kui ei, siis ära ole luuletaja. Sest kui sa tahad kuulsaks saada, kui sa tahad olla priske hunt, siis müü end maha või müü oma kunst. Oi, See, keda tundsid eile, ei ole enam täna. Nagu tänavad ei ole enam karmid, nagu mehed ei ole enam mehed. See, keda tundsid eile, ei ole enam täna. Nagu ei ole enam raskemaid aegu, ei võimsat, ei vägevat, nagu oleksid ajad paremad, nii nõrgad, nii haledad. See, keda tundsid eile, ei ole enam. Nagu vanad mehed on surnud, nagu lastest ei ole kuningat, nagu käed ei oleks enam rakkus, nagu meis ei oleks enam leegitsevat põrgut. Ma olin Pariisis loojuva päikese küüsis, kehas oli tants jumalatel füüsis. Ma olin Pariisis, kõndisin ringi kui somnambuul, magus oli õhk, süda oli suul. Ma olin Pariisis, sahisesid hingede kulissid, kui õht tuli hommik ja tilkusid melissid. Ma olin Pariisis, kõik su pahed mu sõpradeks, kuid parem oleksin kodus ning tõstaksin klaasi enda terviseks. Päikese puna kohtab moonide merd. Äkki on täna ohkab soovide kerg, vii mind siit ära sinna pehmesse vatti. Äkki ma täna viskan kroonose katki. Aeg on mu isand, kuid mina enda mitte. Seier mu kannul röövimas hetke, jätnud mind lõksu mu enda lukud. Võtaksin võtme, kuid äkki ta kukub. Ma ootan, mil päev lõppeb, et saaks lesida loojangul. Ma ootan, mil päev lõppeb, sest armastan vaid õdangul. Ma ootan, mil silmad sulgen, et saaks toita silma lummust. Ma ootan, mil silmad sulgen, sest armastan vaid viirastust. Ma ootan, mil sõber tuleb, et sõber lahkuks. Ma ootan, mil torm tuleb, et sünniks vaikus. Ma ootan, mil algab tund, et minut lõppeks. Ma ootan, mil algab sõda, et sõda lõppeks. Ma ootan, mil veri voolab, et paraneksid armud. Ma ootan, mil loovus hoorab, et valmiksid salvid. Ma ootan, mil needus murdub ja oleksime paremad. Ma ootan, mil needus murdub ja enam ei pea ootama. Kui selle luuletuse lõpetad, siis Jürgen, sa võid tuua järgi teist.
Siim, sa võiksid mind aidata peale Eerikut, meil vaja veel üks asi õhtesse saada. Siis ka täiskasvanud sa võtta oma asjad, et siis laps lõpetada. Kiirelt ära. Vaheldusükka mõni lühike. Ideed nagu mehed ja naised on lihast ja luust. Väärtused veritsevad nagu jumalate pisarad, sest Fortuna ei naerata enam, vaid naerab me üle. Ja nüüd tulevad kaks hiiglama viimast. Härra Täht, sina seal, kes sa juhtud nii lineaarselt valgusreostuse ja igasuguste sfääride taga langema. Kui ma kunagi Texas ja traksides mööda neid inimeste tehtud asju, ajasin taga neid teisi materialismi janu kustutavaid asju, mida keerukate kumerustega teaduse võlurid ammu leiutasid. Nii hästi nad leiutasid, et ei mäletagi, mis oli see aeg asjadeta. Kui ma sind siis nägin, härra Täht, soovisin ma homset päeva või mõnikord hiljem armastust või mõnda muud idealistlikku, siis ma tõesti soovisin kõike. Hoidsin hinge lämbumise ääreni ja vuristasin neid sul ette. Aga härra Täht, seda pole enam vaja. Lindpriine rändasin ka mina vahel mõne sõbra või nomaadiga, ent mul oli vaja surra, et aru saada, et me kõik oleme üksikud ja vahel natuke kurvad, kuid üks ei eelda teist nagu saatus ei välista juhuseid. Härra Täht, meil ei ole palju jäänud, sina kohe-kohe põled, plahvatad või elad igavesti, minul saab aga hapnik otsa, nii et kuula mind veel viimane kord. Ma ei soovi endale, kõik see tuleb nii kui nii. Aga kas sa inimest mäletad? Tead küll need natuke veidrad, ei loomad, ei vetikad. Palun anna neile rahu. Kui vaja võtta kas või relvad, tead küll need mänguasjad, mis panevad õde venda veristama. Võta need. See küll ei vaigista neid, kuid kui nad peitust ei mängi ning on silmitsi sõser veliga, siis äkki leebuvad ka rusikad. Nad on vigureid täis, ma tean. Isegi kui keegi muu seal üleval ei pruugi nii mõelda, mina arvan ikka, et inimene võib olla väärt. Ta on väärt päästmist. Härra Täht, aita mind seda rumalukest. Aita mind veel viimane kord. Kahjuks minu sõnadest üksi ei piisa, sest see lugu pole minu rääkida. Aga kui sa järgmine kord uuesti sademetes lended, siis vaata talle otsa. Anna üks pisikene, killukene rahu. Ta väärib seda. Inimene väärib päästmist, ma luban sulle. Viimane. Ära vaata mu silmi. Nad püüdvad langevaid tähti, mis oli kord ühe soov ja teise unistus on üksiku võilille eilne armastus. Ära vaata mu silmi, nad ei püsi kinni, kui eksinud hinged nad lendavad ringi, kui eksinud hinged ei ole enam kodu. Need eksinud hinged on jäetud oma soodu. Mu hing on eksinud. Valu on möödunud tuulis pask. Mu hing on eksinud, mille armid on vaid mööda lask. Ent mu hing on eksinud, nii mu veri jookseb mööda sogilast. Kuid ma ei mõista neile kohut. Vanemad ei ole süüdi, nad on vaid eksinud. Ema, võta need rohud. Sa ei ole süüdi, et mu hing on eksinud. Käitume nii, kuis oskame. Meil puuduvad eeskujud, me kõik oleme vaid eksinud. Käitume nii, kuis pole õpetatud. Olgu head algused või kurvad lõpud, aga me kõik oleme vaid eksinud. Paludes Jumala andestus suudleme põrandat ning kahetseme pattu, anudes helgemat saatust. Jutustavad lollidele muinasjuttu. Saatus on hea elu kosutus, saatus on heaolu sünnitus, saatus võib minna perse.
me issand on meid hüljanud, veatu ja hiidvana näljarott, me issand on igavene sitakott. mu rusikad on vihased ja taevas on augud, hoidku alt vana taat ja ta jüngrid. kui ma kunagi pääsen muinasmaale, siis rebin ta poja jalgadest orad ja viskan need ta silmadesse. kuid vaen on väiklane. isegi kui mu hing on eksinud, olen ma elus. ja ajutised raskused ka pärast tänast pimedust on kõik homsed kingitused. tõsta pea ja vaata mulle silma, sa pole kunagi siin ilmas näinud nii selget taevakirja. kui me hing on eksinud, siis võtkem kordades rohkem, kui meile on lubatud. elus kukk ja surnud sokk olid need kaks asja, mida ma täna märkasin. ja ma nii kohutavalt igatsesin sind ise teadmatagi, miks. Nurnurki kaudu, parsi kaudu, kassi silmad seinu kaudu. Nende tähtede all seisan siin ja sind ootan, et armastus mind siit nagu kuum laava edasi viiks. Nende tähtede all siin ikka seisan ja sind ootan ja tänavalambid on kustunud ammu. mingi käitumismudel peaks meil olema, kui me siin jalutame läbi oma elukaare või vähemalt võiks keegi suunda näidata, panna GPS-i tööle. kuigi ma vihkan GPS-i, ma ei kasuta seda kunagi, lihtsalt ei usalda. usaldan oma intuitsioone, mis viivad mind valesti alati. viimanegi värviline raha kukkus, armastus ei küsi raha, iludus kõige puhtamas vormis puhas. lühiajaline nauding liivvene karbi sees äratab mind taevalik kaare. ükski sõna ei tohi siia vahele tulla, mitte ühtegi sõna, mitte ühtegi sõna. Gregor Helmi uuest raamatust Laulud Crème Brûléle. Suur tänu teile kõigile. Karolin Jürisev. jah. Erik Juhan liikus, taga kadus. Asko Künnap, Siim Aimla, Gregor Helm ja Jürgen Vanapagan.